asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, huli kang mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kang sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kang sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kag sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, huli kang sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kang samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan, asin mga paglugaring sa peligro ni mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Oras, iguana kita nin 3 minutos, makalis po ang alas 6. Nin pagkaaga, oras, atod po yan ni Kong Kaloy. Help build the cycle of strength. Atod man po kan Seabrand Cuisine. Seabrand Cuisine makukuha po sa 3rd floor, SM Mall, Legazpi. At sa mga Pinoy sa Australia, bukas po ang Seabrand Cuisine Australia. Happy birthday! Hi. Maraming naaga po, Siyudad ng Legazpi, probinsya ng Albay. Siyempre, Diyos marhay na pagkaagaman po tabi mga pagdaraning tan probinsya digdi sa Kabikolan. Akpon po dyan sa Islam probinsya kan Catanduanes. Yan po sa Sorsogon, Masbate, Camarines Sur and Camarines Norte. Maayong buntag, Kabisayaan. Assalamualaikum mga kapatid po nating Muslim. Biyernes na po tambi 21 sa bulan kan Marso taon 2025. 7 days. Mapo na po ang formal na kampanya sa lokal na mga kandidato. Araw po tabi kan dati kita nagpapaabot na naman maukmang pataratara sa lambang miyembro po kan pamilya.
Sabay ang paglaom na sana po dahil kita kaintra dyan sa mga taong kakurap. Sobra kakurap, tabi sinda po ang mga taong pahirap. Sabayan, pahirap, kurap. Mga daing kabasugan, sobra-sobra nakipirak, pero still sila'y kurap. Live, napapakinggan po tayo sa 95.5 Sigaw Music News FM, Legazpi. Yung mga nagtatanong, may inayos lang po tayo. So back to radio. Nadalangog po kita sa WRC Sigaw 95.5. Siyempre, napapakinggan worldwide sa pamagitan po ng Facebook page natin, Sultan Wali News and Views. Sabayan din po yan sa BicolNet TV. Ako po ang sendo lingkod, Sultan Wali Magnato. Sabay-sabay po kita, sabayan nito hanggang alas 7. Tigdi po sa sutihan programa, Padwaan, Kamo, ang Husgan. Okay. Weather update muna tayo para po sa magiging kamugtakan kansutiyang panahon sa susunod na 24 oras. Alip po dyan sa Pag-asa Forecasting Center. Ano po ba ang magiging lagay ng panahon? Ma'am Chinel Dominguez mula po dyan sa Forecasting Center ng Pag-asa. March 21, 2025. Wala pa rin naman tayong minomonitor na anumang bagyo or low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Pero ngayon, meron tayong tatlong weather system na nakakaapekto dito sa ating bansa. Una na dito ang Northeast Monsoon or ang hanging amihan na patuloy na umiiral dito sa May Luzon. Pangalawa ay ang ating easterlies or yung mainit at malinsangan na hangin na nanggagaling sa Dagat Pasipiko na umiiral dito sa May Mindanao. At dulot po nitong Northeast Monsoon, which is malamig na hangin, and then easterlies, mainit at malinsangan na hangin, yung salubungan po nitong dalawa ay nagre-resulta sa tinatawag po nating shear line, at ito po rin po yung pangatlo nating weather system na nakakaapekto naman dito sa May Kabisayan. Para sa magiging panahon natin ngayong araw, inaasahan pa rin po natin magdadala ng kalat-kalat na pag-ulan itong shear line dito po sa may Catanduanes, Masbate, Albay at Sorsogon. Samantala, yung Northeast Monsoon naman natin ay magdadala naman ng maulap na papawirin na may mga pag-ulan dito sa may Cagayan Valley, pati na rin sa Aurora, Quezon at dito na rin sa nalalabing bahagi ng Bicol Region. For Metro Manila, the rest of Luzon, inaasahan naman natin ang bahagya hanggang sa maulap na papawirin na may mga isolated light rains. Agwat ng temperatura for Metro Manila, 24 to 32 degrees Celsius. Lawag, 23 to 31 degrees Celsius. For Tugigaraw, asahan natin ang 22 to 29 degrees Celsius. Baguio, 14 to 24 degrees Celsius. Tagaytay, 21 to 30 degrees Celsius. At Legazpi, 24 to 29 degrees Celsius.
Para naman dito sa may Palawan, Visayas at Mindanao, kung makikita natin, may mga kalat-kalat tayong mga pag-ulan na inaasahan. Ito po dito sa may Visayas, pati na rin dito sa may Dinagat Islands, ay inaasahan natin, dulot po ito ng shear line. Samantala, para naman dito sa may Davao Region, Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, Sarangani, pati na rin dito sa may Palawan, asahan din natin ang mga kalat-kalat na pag-ulan, dulot naman ito ng easterlies. Agwat ng temperatura for Kalayaan Islands at Puerto Princesa, 26 to 32 degrees Celsius. Iloilo, 25 to 31 degrees Celsius. For Tacloban, 24 to 30 degrees Celsius. Dito sa Cebu, 25 to 30 degrees Celsius. Zamboanga, 25 to 32 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 25 to 31. At Davao, 25 to 32 degrees Celsius. Meron po tayong nilabas na weather advisory. Inaasahan po natin a moderate to heavy rains or 50 to 100 millimeters of rain dulot ng shear line dito po sa may Sorsogon, Northern Samar, Eastern Samar, Samar, Biliran, Masbate, Leyte at Southern Leyte. Kaya pinag-iingat po natin ang mga kababayan po natin para sa posibilidad po ng flash flood at mga pagguho ng lupa. Para naman bukas, bahagyang hihina na po itong shear line natin at inaasahan na lamang po natin ang 50 to 100 millimeters of rain dito sa may Eastern Samar, Southern Leyte, Dinagat Islands at Surigao del Norte. Para naman sa ating heat index, kung mapapansin po natin, wala po tayong danger na itala kahapon. Dulot po ito ng mga weather system na nakakaapekto dito sa ating bansa at nagdadala rin po ng mga pag-ulan. Dito sa Metro Manila, nakapagtala po tayo ng 31 to 32 degrees Celsius na heat index at ang pinakamataas po natin ay 41 degrees Celsius dito po sa Cotabato City, Maguindanao. Para naman sa forecast nating heat index ngayong araw dito sa Metro Manila, inaasahan po natin ang 33 to 34 degrees Celsius at ang possible pong pinakamataas pa rin po natin ay 41 degrees Celsius dito pa rin po sa Cotabato City, Maguindanao. Meron pa rin po tayong nakataas na gale warning dulot po ng bugso nitong northeast monsoon sa northern at eastern coast ng Catanduanes, eastern coast ng Albay, eastern coast ng Sorsogon, northern at eastern coast ng Northern Samar at eastern coast ng Eastern Samar. Kaya pinapaalalahanan po natin ang mga kababayan po natin, lalo na po yung mga sasakyan maliit pandagat na delikado po pumalaot dito po sa mga coastal water na ating nakalista. Ang sunrise po natin mamaya ay 6 a.m. at ang sunset naman po natin mamaya ay 6:07 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Thank you. Ang weather update hatid po sa atin ng NINS Wellness Center. Matatagpuan po yan sa Barangay 24 along Rizal Street, Legazpi. At marami po mga branch sa iba-ibang lugar dito sa Bicol Region. NINS Wellness Center. At din po yan sa atin ni Conceron Rosal, lideratong Matanos sa Legazpi, Ipadagos. Just sa tuyang suportahan, Geraldine Rosal, Alcaleta, malala o man, subok ka na sa serbisyo, sa Legazpi nyo, Geraldine G. Rosal, para sa kauswagan. Sa syudad, Legazpi kita magkasararo, Geraldine G. Rosal ka na. Alkaldeng matinabang at maaasahan. Geraldine, padagos sa iyong mga napunan sa syudad ng Legazpi. Ang serbisyong Rosal tapat at serbisyong dapat. Sige, balik po kita sa programa. Kahapon may Senate
inquiry sa pag-aresto po kay former President Rodrigo Roa Duterte. So, ano po ini na nangyari sa Pilipinas? Garibaga, sabi ko nga ni, sampidong po ini sa justice system niya to sa Pilipinas. Plus, sampidong po ini sa law enforcement and syempre sa executive department. Nata, kasi mga tugang, igwa kita nin batas sa Pilipinas. Igwa kitang justice system po, digdi, sa tuyang nasyon na kung igwanin nagkakasala, igwanin violasyon sa ley, mga tugang dapat pigliliti sa korte niya to. Ngani, aramon, timbangon kung tamaan akusasyon. Diba? Arog digdi. Mga tugang sa tuya. May mga matibayon digdi mang kaso. Ay mga matibayon po digdi magpara panarakot ti kaso. Kaso. Harassment. Maski wala kang violation sa ley, gusto kang iharas, kakasuhan ka. Mga gibo-gibo na kaso. Diba? Kaya lang, mga tugang, kung baseless accusation man talaga, parang mangyari. Diba? Kaya lang, sabi ta nga ni, digdi sa Pilipinas mga tugang, hindi. Kung kamo kumbinsido sa tuyang justice system. Pero dapat, igalang ta po. Tayo yan ang institusyon na nagdadangog kan mga kaso. So, sampilong po ini sa tuyang hudikatura digdi sa Pilipinas, sa law enforcement agency, and siyempre sa executive department. Nata, kung may mga binalgar talaga si former President Duterte, wala na po siyang immunity from suit ngunyan. Ngunyan si Marcos, mga tugang, dahil pwedeng kasuhan yan ta presidente kan Pilipinas. May immunity. Pero, digdi sa Pilipinas, ang mamundo nga ni digdi, dakulo na pong napatunayan na mga yan na sanang plunder, mga panghabas sa kwarta kan gobyerno. Pero ilingan nindo kung sarain ng mga taong yan. Kaya digdi sa Pilipinas, mga makusugon ang buot kan mga mapas. Dahil man nagkakatarakot digdi, minaharabas, bilyon. Bilyon na ang pigahabas ngunyan sa kaban kan Pilipinas. Arog na sindakayan. Arog na po sindakayan kamanga, sabi nga ni, talagang kampanting maray para gibuhon po ang mga arog po kay ni digdi sa tuyang nasyon. Kaya dahil po kita minaasenso sa Pilipinas. Ay minaasenso. Department of Labor and Employment. Nagtaonin abiso kasunod kan Facebook post. Ibaga, ang doli sige man ang palinig kayan dahil nagagamit sa tupad. Yan kan mga politiko. Tapos, orientation pa sana, relistahan pa sana, involved na politiko. Diba? Dahil pagparagibo na itong agtabi ang tao.
Iyan ang makaorag digdi sa Pilipinas. Gustong gibo ng mga tanga ang tao. O, daida ang politika dyan sa implementasyon kang tupad dole akap di SWD. Sos Mario Sip. Yung aranuanan politiko, orientation pa sana, tambak nan politiko, payout, tambak ang politiko. O, may ano ining si Manilipot Mayor, may 90 days suspension. O, ano ang kaso kay ni Mayor Bolante? Sinuspindi ng 90 days, 3 months, dahil sa issue ng sanitary landfill, Dimo Farm. O dyan ini sa Malilipot. Tama? Si Mayor Bolante. So, 90 days suspension po, Tambi. Yan kay Mayor Bolante. Si Mayor Bolante, ano ba yan? Ano rin ba yan sa Lagman? Alyado ba yan ng Lagman? Yan sa 1st District. So, igwa po ni 90 days suspension. Di, ano rin yan ma-implement. Dali, ay send pa lang sa to. Basahon ta po ini. Ano ba yung laman nito? Aha. Bring him home. A prayer for Tatay Digong, March 28, 2025, 6 p.m., Sawangan Park, in front of Bureau of Fire. So, digdi po ini sa Legazpi. Oh. Pwede kong, ano yan? Ma'am, sino ang, ano nito? Behind? INC ba? Tama ba ako? INC or supporters ng Duterte? O, kasi sabi niya, kung pwede ko ining mai-announce digdi sa programa. Dahil pong problema. Wala man, di man siguro ako malalabel kung i-announce ko po tabi ini. Aram nindo, grabe po digdi na sa tuyang lugar. Grabe na digdi. O, actually digdi, gusto na nindang bakalon, gabos na media. Tan gusto ninda digding mangyari, tumiklop ang tuhod kan gabos na media sa inda, maging ayam-ayam po ninda. So dahil madara sa kwarta, anapan kidiferensya, takuton, tanganing, dahil na mga tugang, kimagtaram kitotoo digdi laban sa inda. Arog kayan digdi katindi na. Pigbabarakal na ang media digdi. May minimum na offer. Ta gusto ninda digdi, maging Diyos sinda. Yan ang gusto nila digding mangyari.
Tanganing, puro na sana magsusunod sa inda kung ano ang gusto ninda. Kaya day kamo magngalas, kundi ito na sana ang nananindugan digdi. Ay kamo maggalas, kundi ito na sana. Ayo? An kwarta baga kay puhan kan tawo? Si siya nga nin kwarta. Si siya nga nin kwarta. Kaya siguro napapanahon mga tugang, ining actually may ano si Bishop Joel Bailon. Ipadangog ko sa indo. Pig-post kang DCGB. Kay puhan po ki guidance niya to. O ni si Bishop Joel Bailon. Bailon, Bishop, bilang ikapangayokan na Iglesia Katolika, simbahan, anak mo niyan, para kanina po paranihan sa tuyang campaign period, magiging busy na naman gabos. Ano po ang sa tuyang mga mensahe na pwedeng kumbaga pag-urupan kan sa tuyang mga kahimanan? Go ahead po, Father Bishop. Siguro po, ninot sa gabos na kuya, mahiling-hiling sa eleksyon ini. Ini isang expression kan sa tuyang kakayaan bilang mga syudadano. Diretso tayo ni. Pwede bagay na pwede tang pagpasiparahon, pwede man na baliwalaon, pero expression ini kan sa tuyang kakayahan na magdeterminar kan mga leaders kan sa itong banwa, kan sa tuyang probinsya, kan sa itong nasyon, lalo mga yung midterm elections at least. Pero binuntan mo na po ito sa tuyang diretso na ini, parte kan sa tuyang dignidad bilang mga botante sa syudadano. Pero kabtang nga po digdi, iyon sa itong responsibilidad ng tama asin matanos na pagpili. Dito po pwedeng nigaran na nakulo na yung influensya digdi. Halimbawa kan kwarta. Ang influensya kayo ng mga paghinwa at mga gustong akan mga kandidato, gustong mailinggir, siyempre, magamit sila ni man lain-lain na medios. Nasa sa inda yan. Ang importante lang po sa ano ang dapat ang hilingon ako sagod sa eleksyon na basta lang makapili kita ng mga ihilir. Kundi anong klaseng leader sa gusto ta. Bako lang itong tatao sa tuya ng biyaya mo niyan, kundi itong masimbag kan mga tunay na pangangaipo kan mga tao, asin kan banwa. Kada kung bitang problema mo yan, manunod sa pagkilos, ekonomiya na harus di makauswag dahil influensya kan pagbabago ng panahon. Pero nasa sa kuya, ang kakayahan ko na magpili kita leaders na tunay na maling. Pwede lang pasanta po itong ang pagbuto ni Bolita. Patrino, may ang nabuo, hindi ka na mapuso ng paunrahan dahil tao nila. Ang importante, ini gusto kong ihilir nila tao. Madara kaya sa kuya, asin sa kong komunidad, sa tunay na pag-asenso, asin masimbag kan mga pangangaipo kan sa kuyang komunidad, kan sa kuyang banwa. Aron kan paano si Simbagon, ining padagos na pagbago ng panahon, mga pagbaha, pagbagyo, ano ang mga ginigibo kan sa kong mga leaders, tangani na matabangan kami. Ikadua, paano mahahali itong nagtitiwala ako sa mga leaders dahil may temporary sindang pigtataong ganansya sa sako. Ang importante itong tunay na maglilingkod para sa karahayan, makukulang, itong saraday, itong mga naipon ng oportunidad sa edukasyon, sa salud, kung saan mga tugang nga itong naghihilang kasi nasa katikapuhan, paano ini sila matatabagan. Kaya po, ang gusto ko lang sabihin din mo niya dito, kita ang mga syudadano, kita ang mga botante, iba kita ng kakayahan na magboto, bako lang para sa karahayan, tanong yan, kundi para sa tunay na ikakarayan banwaan, bako lang sa aga, kundi sa maabot ng panahon, dahil yaon yan sa kabutan mga leader na sa tuya ihilir.
holistic approach sa panghaluyan. Iyon na po yan. Aha. So bako lang so benepisyo na nako pa ako ngunyan, hindi ulit may nakukuha akong araw kayo ni araw kayan. Kung maghiling kita sa harayo, sa itong mga aki, sa inang pagdakula, magbibigyasin na salamat sa akong magurang, pigbuto ko ining taong ining nagtabag sa kuya, ang naning ako, tunay na makapag-adan, paging tunay na Pilipino, ikaw magmakuan sa kuya ngaran bilang sarong ciudadano. Asin iyan mo po yan. Ang simbahan po ngunyan na may mga parokya kita, may krusada kita kontra naman sa vote buying. Kada eleksyon, iyo yan nawawara. Iyo nga ni po yan ang problema ng kuya na pagsabing vote buying, di pagsasabi na dahil. Pero may na po yan sa lanin ulit ang boto ko dahil ng halaga. Siyempre, may na sabi lang ang gagawin niya, di ba? Marakang niya bishop niya, marakang niya pa doon, tayo kang kwarta na bakal para sa imong lamesa. Ano man ito sa kong pamilya na nagugutom. Maski ano niya sabi ko, take one ko yan. Asin, tuyan kita tao sa kong kandidato. Tinatawag ko kayo. Iyo po, di ko yan inigaran na dahil sa katikapuhan din panahon, sa mga dukhang tugang na nagtitios, importante ang kwarta. Asin, siyempre, maako kaya. Pero yun lang pinahadadun ko. Ako naman yan dudai, ang hapot ko, pasain ining ibinubuto ng kandidato. Yeah. Kung sagkod lang yan dahil tinawang ka din 1,000 mo yan o 10,000. Pagkatapos na nailihir niya, nalingawan man ang pangangaipon mo. Pinaprobitsaran ang sa indang pagtukaw sa dyan sa pwesto, tangani lang magbawi sa indang ginasto. Nalingawan sa itong mga legal, asin tunay na pangangaipon. Bakong tama yan ako kaya na pagsiservice sa banwa. Kaya nga, sabi nga po yan, nagiging negosyo daan politika. Dahil mapundar at tuloy ko yan yung kwarta ngayon, babakalungan boto, pag ako ng dana, babawi yung kuna sa mga proyekto na dapat para sa tao. Kaya, sa itong mga tinampo, madaling maging lubak-lubak. Mga tulay man na ay naghahaloy, nagagaba. Mga pangangaipot sa salon, edukasyon kan sa itong mga aki, nagsasaing na tataaraw kayo yung klase kan sa itong mga eskwela, asin eskwelahan. Dahil nalilingawan na ponduhan kan dapat na mga itinataong tabang kan banwaan, kan ang mga kwarta tanganing nare-receive. Araw kayo na tabang kwarta yan kan tao. Kasi kung minsan nawawara pa dahil kung sa na bulsa, minadalaga. Okay, Bishop, sa panahon na kan pirilian, hindi siya manggirara. Igwa manggiran kita itong aktibadong ikaw po kita PCRD. Ikaw po kita yung pigano. Nag-establisher po kita sa mga parokya. Tangani magtabag ini, bago ngani po ining antes, bako lang durante kan eleksyon kundi bilang preparasyon, tupiga po ng voters education, igwa kita dyan sa tuyang radyo, sa Radyo Veritas, na pagpagirundong kung ano ang tama, asin man paano kita tunay na mailihir kan sa itong mga leaders, di kami nagtataram kung si sa inyo, nasa sa inyo yan. Ang importante, itong katanusan kan sa tuyang diretso sa pagboto. Data yan, data ipagpabakalan sa itong dignidad. Pakulang po itong buto na, kundi yan sa itong dignidad. Yan ang mas importante. Dignidad, integridad. So, iyo po ini. Kay po anta ining tindugan. Kay puan po na daita ipagpabakal. Kasi, kung wala na po kita ki dignidad, wala na kita ki integridad, mga tugang, garimas halangkaw pa niling sa ayam, kan mga yan. Believe me. Oh, kaya ining eleksyon na ini po, tabi, na nagdadangadang, susukulon po kita digdi. Susukulon kitang mga namamanuan kung ano ang satuyang dignidad, ano ang satuyang integridad. Masusukol po digdi sa eleksyon na ini. O ang nadadangog ko na dyan sa lawas,
may mananaoki 20,000, may 10,000. Imagine na, kwartang iyan. Computer nindo, kung pirang bilyon iyan. Sa Legazpi lang po sa Legazpi lang, may nagsisirculate na po na magastos 7 billion pesos. Imagine nagsisirculate na po yan. Nestoryang yan, digdi sa Legazpi, ang plano, hanggang 20,000 pesos ang kada butante. Ako sa hiling ko, kaya. Kaya po yan itao ninda. Sisay nga Sultan. Day ko man po kay Puan Pangaranan. Kaya ninda itao ang 20,000 pesos sa kada sarong butante. Kaya ninda. Itao po yan. Sa kadakulan, nin kwarta po, tabi ninda. Gulpis ninda ang kwarta. Kaya po ninda yan gibuon na tawan, kiarog kayan, kadakula, na kwarta, ang kada sarong botante, ngani sana, mapirit ninda, na sinda po ang botohan this coming midterm election. Kaya, susukulon po kita digdi na mga namamanuan. Sa eleksyon na ini, kung day mga tugang mangingibabaw ang kwarta, ako sa hiling ko, mapurundo na po ang mga politikong yan. And hopefully, mapundo na po ang matinding korupsyon digdi po sa Pilipinas. Matindi ang korupsyon. Grabe po ang nangyayari digding korupsyon. Kaya igwasin da, nindakulo na kwarta. Hali man sana po yan sa kwarta kan tao. Hali man sana yan sa kwarta kan tao. Kumbaga, ginigisa po kita sa sadiritang mantika. Ginigisa kita sa sadiritang mantika. Urup-urupon po niya to. Hilingon po niya to. Aramon niya to. Ano ang mga ginigibo ninda? Ano ang ginibo ninda sa banwaan? Ano ang ginibo ninda sa poder na igwapo tabi sinda? Pag urup-urupan po niya to yan. Matindi po. Palala ang sitwasyon digdi sa Pilipinas. So, yan. Nagkakabaranga maray ang Pilipino. Ini pong a prayer for Tatay Digong, March 28. Sige. Yung mga supporters siguro ni former President Duterte. Day ko po kung si Isay ang organizer kay ni. Dai naka po tabi. Baka INC na ito. Baka yung Iglesia ni Cristo. So, ilingon tayan. March 28, pun inikan kampanya. Di ba? March 28, pun ini po kan kampanya sa local level. Pun po ini kan kampanya digdi sa tuya sa local level. So, iyon man po ini palan ang pagtiripon ay prayer rally for Tatay Digong. Alas 6 nin pagkabanggi yan po tabi sa Sawangan Park. Base yan digdi po sa information na pinagtao po tabi sa tuya. Abiso kang Dole. Programa ng Department of Labor and Employment
na naglalayong mabigyan ng agarang trabaho o emergency employment ang mga manggagawa. Yung tupad na yan. Politicalized na masyado. Marami. Saka, ang kaipuhan po, tabi, mga trabaho talaga. Yung magkaigawanin employment, ang tao, yung magkaigawanin sapat na kita. Ang problema, bagsak na bagsak po ang ekonomiya niya to. Dahil nagtataas ang sweldo, sige ang taas sa presyo kan barakalon. Yun yan ang matindi pong epekto, tundag, sabi ko nga ni, tundag yan kan matinding korupsyon digdi po sa Pilipinas. Ining taginit na grabe. Siyempre, may epekto na naman po ini sa ano po, tabi, lalo na sa sektor kan agrikultura. Hindi po, tabi. Siyempre, may mga ano ba gadigdi? Gusto ninda. Puro sa inda. Oy, good morning sa mga miyembro kan Alpha Kaparo. Alpha Kaparo. Kaso Banggi nakipag-istoryahan ang Team Rosal Loria sa mga miyembro ng Alpha Kaparo. Legazpi Daraga kamalig ito. O dakulon man pala na, no? Dakulon na miyembro an akro. At tulong ano pa lang yun? Kadakol na ano yan? Mga miyembro kang Alpha Kaparo. Mabuhay ka mo. SD Albay, igwa akong sarong amigo, tawong may prinsipyo, asin siya makatao, matinabang, may puso sa kasaranitan, kaloyan destorya sa tong mamigdidan. Nailawan ang mga madiklong na lugar, ang kada barangay sa iyang tatabangan, para sira kababaihan, kaloyan destorya sa tong mamigdidan. Kalahi mo siya, siling pamilya, siya po ay si Kaloy, Kaloy Andes Loria, may malasakit sa sating banwaan, bistuhon ta si Kaloy Andes Loria. Buhayon na nalabay, ay puso na servidor, Noel Rosal, sa tong gobernador, Noel Rosal sana, albayano. Provinsyas na nalabay, naipuan siyang maray, Ubrang asin proyekto para sa igagarahay, serbisyo para sa kapos na mga kahimanwan, kay Noel Rosal tunay ng pauswang ng probinsya. Hey, hey, hey! Marami nang natulungan para sa nangangailangan. Alexander Hawang pangalan, huwag nating kalimutan. Proyektong sumuporta sa sports, health, and education. Human Rights Champion Ordinance, Alexander Hawang para sa bayan. Piliin mo sa servisyo, Alexander Hawang polisin mo. Pagbabayan natin ay pagdato, hindi ka na mag-isa, Alexander Hawang pagmasa.
Love Ruizma, tinabang sa kapwa, may puso sa masa. Si Love Ruiz at your service. Love Ruiz, bagong amiga ta. Si Love Ruiz, bagong awangasin, magkayon pa. Itang ligas penyo padaba ni Alvarizo. Leader na tunay matibay si Alvarizo. Si Alvarizo, mainamigo. Si Alvarizo, may prinsipyo. Ipagpadagusta ang serbisyong Alvarizo. Ang serbisyong subok na tapat at sinigwanin puso. Si Alvarizo, malalako man ang diretso, ipigil ang laban niya. Lilian Ramirez, our city captain, Lilian Ramirez. There will be no other more Ramirez, amiga Kandangwa. Lilian Ramirez, amiga Kandangwa. Sige. Sa sanggol Dali Kaskaso ng oras niya to. Alas 7 na naman. Ilawag ko po. Pwedeng mga digdi sa programa. Tara naman. Yan sa 3rd District. Good morning po, Tabi. Sa mga women planters na member kang women planters, mga kababayan, kumusta ang mga pananom nindo? Okay pa man? 24th City Hall Anniversary kan Ligao City. Good morning. Hirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Napakaganda ng aming samahan dahil isa kaming lehitimong Rural Workers Association. Dahil magsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Katanggap po kami ng pangkabuhayan worth 150,000 po na ginamit namin sa rice retailer and hog and poultry supply para sa dagdag income ng aming organisasyon. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ng aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Masaya po kami na tinutupad ni Congressman Didi Cabredo ang kanyang mga pangako na ilalapit sa aming mga taga-kabukiran ang tulong at serbisyo ng gobyerno bilang tugon sa aming pagsisikap na mapanatili ang masaganang produksyon ng pagkain sa aming lugar. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agriculture. Sige, yung agrikultura po nato, yan, napapabayaan na sektor yan sa Pilipinas.
Minsan, yung mga paratanom, abo na magtaranom ta, bibarat maray so produkto na nila. Minsan, dahil na nababakal. Diba? So, ano po talaga yan na sektor. Dapat na tawan ki suporta kan gobyerno. Food security. Yan si Kong Joey Salceda. At idol ka nasa dain ang iba yung Salceda. Pagkakasan pagkatod min serbisyo asin pagpadapas. Sagabos na Albayano. Kay Kong Joey Salceda. Yeah, yeah. Oh, Mayor Marega, ang kalbi ka po lang ginamahigos. Ang orago na Albayano, yan si Adrian Salceda. Vince Baltazar na board member nasa segundo distrito. Pakinabang mabuot, Vince Baltazar, madali mong ranihan. Iyan si Vince Baltazar III. Vince Baltazar na, Vince o Ikana. Noel Rosal, sa tong gobernador, umayon na analbay, kahit puso na servidor. Noel Rosal, sa tong gobernador, Noel Rosal sana, Albayano. Oy, alas 7 na po. Dabi, nin pagkaaga. Probinsya makaskaso ng oras. proyekto para sa Maray na aga mga taga Piodoran. Maray na aga dyan sa Rapo-Rapo. kay Noel Rosal. Ali pa lang po dyan ang Kalinga Care. Kalinga ni Loria Foundation sa Rapo-Rapo. Noel Rosal. Yan man sa mga taga San Roque. Good morning, Dabi. Yo, San Roque Legazpi, San Roque Daraga. O sa mga nag-imbitar po sa piyestahan kahapon, pasensya po. Dahil po kita nakapaki-piyesta kahapon. Happy piyesta na lang po sa mga nagselebrar kan kapistahan sa indang mga barangay. Lalo dyan sa Rawis. Masunod na lang. Para sa Albayano, inigibo ang tapos para Palagos! Magtanong po nin Garayan. Manindugan sa tama, manindugan sa katotohanan, para di ka po masala sa mata kan tao, sa mata kan Diyos. Thank you. God bless. gobernador, umayon na analbay, kahit puso na servidor. Noel Rosal, sa tong gobernador, Noel Rosal sana, Albayano. Noel Rosal, sa tong gobernador, umayon na analbay, kahit puso na servidor. Noel Rosal, sa tong gobernador,